Koba gose obotuko bogokera rituko ria rero nigo aborokigwa b'esukuru y'esekondari ya Nyakiore eyio egotoka ase eward ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ase ekaunti ya Nyamira bakorete okorobekana korwa ase esukuru eyio goika ase amagacho amanene ye chisemi ime y'ekaunti eyio na kwemurunganeria okong'anyigwa kw'omwarimu omonene bw'esukuru eyio Bruce Kerage Nonya nigo goika bono batebire, bose barure ogosaba gochia ase ekiombe keria getenerete okorika kw'abarimu gia TSC, koenekia buna nkomoirani kere omwarimu oyio omonene, oyio obeire kagokora buya ase amatemu a KCSE goika koba esukuru entang'ani ensemo y'okomenta omokia omwaka bwe chirubere 24. Mimi ni mwanafunzi kutoka Nyakiore Secondary School, niko form 4. Eh, sisi kitu tunataka warudishe principal wetu eh, atufanyishe exam alafu aende watu watusiharibie exam. Hiyo ndio tunataka principal arudi. I'm Ivy Kemto from Nyakiore Secondary School and we are here with my fellow students and we have one request to the government. Firstly, we want our principal Bruce Kerage to come back to school. Mi naitwa Dida kutoka Nyakiore Secondary School. In fact, principal, eh, principal Mr. Kerage ametoa Nyakiore mbali. Tukikuja kwa performance, hakuna performance yenye ilikuwa before akuje. Vile alikuja kuna performance, alafu ni mzee anaelewa, ni mtu anaelewa. Hata ukimwambia una school fees, mzazi alikuja anaongea analia huko, alafu anasikiza. Sasa alafu anasema itaenda, anaenda wapi? Principal and to the people in charge, we are please pleading to you so that you may take that request. Yes. Please bring our principal back. Yes. Without him not going back to school. Put it right? live. Yes. Tumefika huku kwa rodi, wamechukua prinsi wetu, hatuwezi acha iende hivyo rahisi. Eh. Lazima tunamwendea hadi Kisii. Anakutambua. Anakutambua. Sisi ni wale Anakushapre. oya, sisi ni Nyakiore. Nyakiore. Bado wewe. Eh. Siku zote nisikia hata kelele bana. Eh.